in pathian ni April ni somni paruka Sakramen department tena kan Zirlai zirtur hi Zirlai som palina Lalpa Zanriah Sacrament ti ani cholni masalama khan baptisma Sacrament te kan zirto a voin ni kan zirtur Lalpa Zanriah Sacrament hi Zirlai pui mo tak mai ni a chu wang chuan ngun dewin kan lo ngai thladon nia Lalpa Zanriah Sacrament hi lal iswa shia ringnan li atana rin tura kaushan atana rin tura a intiam na ani awangin kaushan dan chunga omte chawina chanthei ania chumi ni tur chuan nangni po tuna hian kaushan hoten an bua sai mek chewa hei hian kaushanin Lalpa Zanriah Sacrament angai hludzia atilanga chumi ani awang chuan vo innia kan Zirlai tur hi ngun dewin kan lo ngai thadon nia Lalpa Zanriah Sacrament omzia Lalpa Zanriah chu Krista thi na shia rengna na changle wain chan ho hi ania ring tu ten Krista thi na a logna an chan chinchiana le nem hne na ani ti in kan thurin number pariat na po khan a omani Lalpa Zanriah hian omje sang sang soina hming pali aneya chungte chu pakhat na a shia rengna Sakramen Kristan kantana atwarna le a inpek na shia rengna na ring tu te tharau lamcho kil ho soinan an mangani pahni na a Kristane na in polna Lalpa Zanriah Sacrament hi ring tu in Iswa Krista apol theina sang berle ama polna zongzong khai khom tu ania hei hian lal iswa le ama ring tu te kan in polna te ring tu le ring tu kan in polna te mithiang hlim kalmasa te nena kan in polna thlengin akeng vekani in pum khatna te in u nauna te Krista achan vo thu mun kan chanzia soinan te an mangani apathumna chuan lom thu soina lal iswa kantana in pe ka wanga ring tu ten lom na rai kan kil soinan an mang apalina a intiamna lal iswa alo kal le ma zonga atana rin tura kan intiamna soinan manani ka soinon le ang Lalpa Zanriah omje sang sang ming pali te kha ngundewin lo chin charu o pakhatna a shia rengna Sakramen pahnina a Kristane na in polna pathumna lom thu soina palina intiamna te ani Lalpa Zanriah Sacrament omzia hi tongkam pakhata soifia mai the ani lova omje bulpui ber chu lal iswa miswal te tana thi thlenga a in hlanna shia rengna hi ani chumi atang chuan kong sang sangin omzia anei zuita ani Lalpa Zanriah Sacrament hi ama lal iswa ngeina adin ani a athi dona azirtir tenen pindan chungnunga kalhlen ku cho ankil lai khan minshia ringnan hei hi ti thin ro u ti in na cha lali swa thi hnu a kaushan alodin tirte a po Lalpa Zanriah Sacrament hi an nei ngalani Lalpa Zanriah Sacrament hi lalpa thupek ani awanga kaushan hoten an ngai poimo in an ngai hlu ema chuwang chuan keini po in kan ngai poimo in kan ngai hlu turani Lalpa Zanriah Sacrament bua sainan hian thil chin hi an mang thina chu changle wain ani changle wain hi kalhen ku cho bua saina atana manchina ni a lali swa hun laia an cho atana an rin berani chang chuan lal iswa taksa trompuina entira wain chuan lal iswa thi sen trompuina a entirani kasoinon le ang lo chin charu o chang chuan lal iswa taksa trompuina entira wain chuan lal iswa thi sen trompuina a entir bokani kha kha poimo dona nakina zona po omanga kan lo chin chia don nia aman ruwa khathil molte le musit om tak angin langma sela lal iswa thupe kani awangin pathian khongai na don na man ro poimo takani ti kha kan sia ta poimo a ring tunun chomna atan tharawin amang thina ni ani le Lalpa Zanriah Sacrament chu engi atangkaina Lalpa Zanriah Sacrament tangkaina kan soidona ni ni tina cho kan ei thin hi kan taksa in a that puya alo chak pui thin ang hian kan tharau nun alo chaka alo thanlen atan Lalpa Zanriah Sacrament hi apoimo em ani ti kha kan siat apoimo ni Sakramen hi pathian khongai na man ruwa ani a pathian that na ring tu hne na alo luan lu na kong ani bokani Lalpa Zanriah Sacrament kan chan hian Krista kan rin ziate kan hlok pui ziate arong bol tura kan in pek na te
ama le ring tu dang zong zong ne na in pol na thiang hlima kan in pol na te a en tir ani lalpa Zanriah kan kil dan tur lalpa Zanriah hi thinlung le ti tak zetin ur sun takin kan kil thin tur ani a mani nun in siam that tumin swal simin nun thara nun tum tlat chungin kan kil thin tur ani lalpa Zanriah hi thil za om nun na thu le thi na thu keng tu ani awangin za takin kan kil thin tur ani a kil mai te chuan hlok na an chan lo mai baka pathian poi khoina ani ti kha kan hriat tel apoimu ani ti tak ze takil tu te chuan taksa le tharawa hlok na an chang thina taksadam na hial te po an chang thina ni Sakramen hian kan ta na lal iswa in pek na fia takatar langin apuang chhuaka keima ani awanga leya local te rong a bol dan te athi a athole dan te a local le na thlengin kan ta na a in pek na hian a huap vek ani kha zong kha kan Zirlai ni a thuvon kan lo soirua langa vo innia kan thuvon tur chu korin thon khat bungsom pakhat chang som ni paruk ani kasoyanga kasoizwa in lo soirwal donia chu chang chu in eya no chu in apiangin a local le ma lo zong lalpa thi na chu in entir thin ani si a kasoinon le ang korin thon khat bungsom pakhat chang som ni paruk chu chang chu in eya no chu in apiangin a local le ma lo zong lalpa thi na chu in entir thin ani si a ti ani zonate kan in zot donanga zona pakhat na a lalpa Zanriah Sakramen omje pali te kha engtengele o na china khan kan soi to a achan na kasoyang lalpa Zanriah Sakramen omje pali te chu pakhat na a hriat reng na Sakramen pahni na a Christian de na in pol na pathum na lom thu soina palina intiam na te ani lalpa Zanriah Sakramen bua sai na na man ruwa te kha engtenge ni kan sha em o changle wain ani a enge a entir chu hetilaya kan soi to kha changina entir chu lali swa taksa trompuina ani a wainin a entir chu lali swa thisen trompuina a entir ani lalpa Zanriah Sakramen zona pathumna lalpa Zanriah Sakramen kildona kan rir ruput dan tur le chandan tur te soiho ni se ti ani a tlem ka soyang lalpa Zanriah Sakramen kan kildona ursun takin zaom takin thinlung le ti takzetin kan kil thin tur ani a tin swal sim na nen nun thara nun tum chungin ti takzetin kan kil thin tur ani tin chumi ba ka chuanin akil mai tu ten hlok na an chan lo chu thushan ni sela pathian poi khoina ani ti kan soi to kha chumi ani awang chuan keini po hian thinlung le ti takzetin pathian poi khoina ani ti sherangin uluk takin za tak chungin kan kil thin tur ani kha zong kha vo in ni a kan Zirlai ani e